Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Batuhan. Bugün evet. Tamam lan, ben bitti. Böyle bir değişik giriş yapayım dedim. Bugün kafa topu çekiyoruz. Foto çekeceğim, bir dakika. Lan niye girmiyor? Lan ne oldu? He, foto çekmişim de kayboldu da. Oğlum Google açsana. Bu arada aynı günde çekiyorum videoyu. Daha sonra sesi kız ya. Diğer videoda sesim şey olmuş. İlk başta donmuş, sonra geçiyor. Evet. Evet. Daha ne kadar dönecek? Evet. Evet. La şerefsiz, 50.000'e niye gelmedin? Lan niye gelmedin? He, bunu satarız, tamam. Kaç lira lan? 50.000'den düşüksen seni döverim. Kuyruk. Kaç TL? Allah. Onu satayım. O ne lan? O ne lan? 62.000 ne demek lan? Vay ayılar. Neyse. Hadi takıma katılalım. Hadi katıl diyelim. Hadi bulalım. Türkiye oğlum, biz de Türk'üz lan, şerefsiz. En iyiler. Ben de katılayım mı? Ya abi, ne kadar şerefsizsiniz lan. Takım kuralım. Ya abi yürü git ya ana. Bir düşük diye. Yazıktır, günahtır. Ulan Muhammed, hepsi senin yüzünden. Videoyu basıyor. Evet. Ben zengin olduğum için 1 milyon param da var. Ne oynayayım? Fantastik. Nasıl bir şey bu? 150.000 ne oğlum ya, çok az. O 250.000 veriyormuş. Uyarı, bağlantınız bu odada maç yapmak için yeter. Hayır. Hayır, neden? Niye kötü oğlum? Evde kimse yok. Evde kimse olmadı. Kulaklık şekil. Kulaklık takılı lan kafamda, bir şey duyamıyorum ha. Neler var? Tamam, bunu seç. Bunu seç. Para bol zaten, al hepsini. Ne açayım kendime? Kendime bunu açayım bari. Gol gelmiyor. Arkadaşlar, bu arada bana istek atabilirsiniz. Arkadaş olalım, beraber oynayalım. Mesaj filan atın. Mesaj atın, ben hemen katılırım. Videoya başlarım sizle birlikte. Oğlum manyak lan, bu oynamayı bilmiyor. Oo, adam Tag Life. Bitches. Ya Allah, bismillah. Lay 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 lom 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 lom. Ses gelmiyor lan. Şılok. Kafasını morarttık. Videonun ismini şu an düşünüyorum ha. Videoda düşünüyorum. Bunu kimse yapmaz. Onu satıyor. Vay şarapsız. Bak kalecim var bak. İkiziz biz, biliyor musun? Sen biliyor musun bizi? Bu Kazım, ben de Kamil. Güzel değil mi isimler? Kafası yarıldı Kamil'in, öldü. Kamil! Bak, Kamil'i öldürdü. Hayır! Kamil'in annesine bu kaleyi yıktırmayacağım. Kamil! Yo lan, onun ismi neydi? Aman bana ne ya. Kamil öldü. Kamil! Help! Geber! Sen görürsün. Ne gülüyorsun? Dişine soktum. Küfür ederim bak. Havalara bak, havalara. Havalara bak. Sen kimsin lan? Kafanı morartırım oğlum.
Morardın değil mi lan? Ne oldu lan? Ne oldu lan? 10 gol atsana lan. Hadi lan. Kamil'i öldürdü. Kamil. Yukarılardan bana seyirci bırak, tamam mı? Kamil. Kamil. Yukarıda seyirciler bırak bana. Seyircilere cin düştü Kamil. Kamil öldün mü? Atla. Öf. Kamil öldü. Kamil. Neyse. Yedek Kamil de vardı, onu alalım. Ne diyorsun lan şerefsiz? Gel lan. Ya böyle korkarsın aha. Sen kimsin oğlum? Ne oynayalım lan? Neredesin lan? Ateş. Ben bunu çok seviyorum, rastgele güç. Çok güzel oluyor. Şu an oyun portalı izliyoruz. Bu kim lan? Aha kız geldi lan, Ceren. Vay şerefsiz. Bak. Bak bende ne vardı bak. Boy. Kamil. Kamil gelsin bana. Kamil öldü. Arkadaşlar. Ceren bizi yenme lan. Allah. Kafanı morartırım. Ben Messi. Abi adam ayı olayı. Şş, tipsiz bana baksana bir. Abi adama bak. Şş. I like to move it. Ne diyorsun lan sen? Ya abi ya. Al lan. Sen kimsin oğlum? Sen kimsin lan? Kamil yok. Kamil. Kamil gol yiyeceğim. Kamil. Şerefsiz. Göbekli Kamil. Bak. Bende ne var bak. Koca kafayım ben. Bak. Kafanı yararım. Aha dur, bir şey buldum. Gol yedim. Cık. Abi ya. Şerefsiz. Kamil gelmiyor bugün. Gittim mahallesine. Yürü git lan dedi. İnşallah ses gelmiyordur kulaklıktan ha. Bu arada bu LOL lan. LOL değişmiş ha. Ama oynamıyorum. Çünkü artık sevmiyorum. Aslında şimdi oynasam mı lan? Ama daha video çekemem beyler. Niye diye sorarsanız şu an Çılgın Baykuş kanalından atacağım ben bilgisayar videolarını. Mobil oyunları da bundan atacağım. Dur lan, kulaklığı çıkarayım, kulağım edildi. Adına merkez pat. Abi ya şerefsiz. Ben kafam aha mülayim şerefsiz, onun takıma geçti. Mülayim. Oğlum neydi lan bunun ismi? Kazım mı Mülayim mi? Evet, her oyunda ismi değişiyor. Kamil. Şerefsiz. Tamam neyse. Kazım'ı geldi bana. Kazım hadi şuna bir gol atalım. Koca kafalı Kazım. Bak. Ne diyorsun lan sen? Küfür ederim lan sana. Güzel yapmış.
Bam. Hayır. Kamil bana gol attı. Şerefsiz. Bak. Onu satayım, ödüm patladı. Bak şimdi birader. Bu hayatta iki yol vardır. Bir, ölmek. İki, şey yapılmak. Anladınız mı? Ben alamazsam kimse alamaz evlat. Bak. Geri zekalı. Adana merkez. Abi ya. Ya bastıydım ya, bana ne, olmuyor ya. Bana ne gol ya la kafam morardı. Bu sefer geri zekalı. Abi tamam abi. Hep Kamil'in işi ha. Kamil. Kafanı kırarım lan seni, sikipsin oğlum. Oğlum sikipsin lolo. Oğlum kafası da yarılmıyor. Bakın. Şerefsizlik yapacağım. Bam. Şeref. Siz. Abi gene yenildik ya. Bizim araba. Ha. Budumuz sala. Sikipsin la. Bol şans. Ha. Güleyim de bari başa gitmez. Evet, bugün Kamil ile konuştuk. Bu video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Dur lan, farklı bir gidişle bitireceğim. Hoşça kalın. Lan hoşça kalın. Pardon. Hoşça kalın. Lan hoşça kalın değil. Bam. Çak. Sniper sesi lan. Evet, diğer silahımıza geçelim mi beyler? Şimdi Memati, bu silah G36 S50. Şu an attım kafadan. Evet. 2, 4, 6, 8 saniyede 10 mermi atıyor. Allahu Ekber. Allah. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.